Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphan setame neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lam Kanar channel along kacheparjano theknei abangphu abangphi atum akehai Prince Ronghang lapen ke akehaipi Jibika Timungpi. Alanglitum banghini non akimi Karbi lamarjan keding mate Karbi full movie along kacheparjandun dopon-ik. Labangso lamarjan amen lake Choran I-om Ajoine. Nang hone nang chingtung o, rune nang lole matong to. Ahok lobong kanghon som dunok chikong rong, chung phere ta koson jilang arup angrong. O kanghone nang chingtung o. Akehai Prince Ronghang aphan ke Karbi lamarjan keding along ke labangso lamarjan alongsi kacheparjan pon cheng ilitum thek pon-ik long chenglang. Labangso lamarjan non mohor ne pon-ik bomlo mate cheparjan pon-ik bomlo. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lamarjan trailer sitame YouTube along thek pon-ik long daprangpo. Akehai Prince Ronghang alangli kacheparjan un cheng labangso lamarjan keding lang-ik mepikji. Lapen ke ilitum kadokave sitame labangso lamarjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglo na. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi bira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom. Kanghone nang chingtung o, rune nang lole matong to. Ahok lobong kanghon som dunok chikong rong,